Ponty yn y gwynedi. 2 gol mae'r tîm yma wedi sgorio tymor yma. Cofiwch, dyn nhw'n mynd ildio llawer. Cummings at Hunt, mae'n gol o'r diwedd. Pontypridd yn taro. Cummings yn creu. Hunt ar peniad. Tipyn o beniad hefyd. Croesiad, yr ysbryd o dda gan Cummings. Triag at Hunt. Peniad gwych. Dim cyfle efo not yn y gol. A dwi'n siŵr fod Tony Pennock yn hapus iawn efo amddiffyn yna. Cummings yn sydyn, o'n i'n mynd i ddweud bod y golgeidwad allan. Wel, mae'n ddwydd yna. Mae yna drosedd yn ôl y dyfarnwr yn stopio'r cyfan. Chydig o ddryswch yn hyn, gyn i weld i eto. Golgeidwad not a McMara ar ochr chwith, just ddim yn siŵr beth yn am wneud. Neb di wneud dewis, bwrw gilydd a mae Cummings di sgorio'r gol. Na, dim digon gwrthgedd fan yna. Gol, byddai'n gweud. Wel, mae'n ornest yn y cwt cosbinal. Breichiau bobman, Tybone. Dwi'n ddiddorol gweld hon eto. Oedd y gêm rygbi gyda'r achtel. Oedd yna'n drosedd? Oedd yna'n drosedd. I fi. Y gic yn fer, newid pethau. Lewis, tackle gadarn gan Abruzesi. Beth am hwnna, Emlyn? Mae'r Hunt mynd tuag at gol. Dim cyffyrddiad ar bêl. Cigwr smotin iddo fi. Mae'n batrwm o ran Pontypridd. Pan maen nhw'n sgorio, maen nhw'n ennill. Mae'n syml. Gen i weld os yw'r patrwm na'n parhau heno. Mae Owen di ymateb, mae fe wedi cael cerdyn melyn. Mae'n bwysig nodi hynny. Be fydd y dyfarnwr yn neud fan hyn? Not yn hedfan mewn ac yn iwthio fe. Mae fe'n ymateb, mae fe'n codi fraich. Chwaraewr Pontypridd yn gwybod yn iawn beth yn neud. Fi'n credu bod ymwneud cerdyn melyn fan hyn, achos mae Lewis di cael un. Mae Owen di cael un. O'ch chi'n gweld un dod? O'ch chi'n gweld un dod? Cerdyn coch sy'n dilyn. Maen nhw lawr i 10 dyn. Ti just methu wneud yna ar y bryd del yn anffodus. Not at Hunt, symudiad da, Caradogan! Ar garlam! Ar gol! I Pontypridd! Symudiad hyfryd ac am y tro cynta tymor yma. Mae'n wedi sgorio 2 gol mewn gêm. Lawr ochr chwith. Hunt yn ffeindio Caradogan yr hediad a gol gwych. A mae hwnna'n hyfryd.